Iki ndakibabwire, ntimujya mu mukondora zose. Buramatari yavuze ati umubanyi mubi murazi ko ariko araduhigira, mugana aramaze kumugabisha, uwuzotuvyoga tuzomuvyonga. Emwe aho emwe mwe muritegura, ntimugire ubwoba, bajya turazinanye. Aho ndi ni mu Mugesera, murazinanye kuva ku ntwaro ya cami batigeze batunesha, ubu niho dushobora. Aha ngaha murabizi. Murabibutsa izina ryo mu Kirundo, murabibutsa muti murazi mu Kirundo aho byavuye. Uti rero uti tuzoraba neza. Noneho ntibazo ari mwebwe mwenyene, twese n'uw'Inyanza-Lac ariya ku rwego rwa Tanzania uraba Kigoma azoba araha. Twese Abarundi twese ntituzokwemera ko dupfa nk'Abanyekongo. Hipo sha abantu bakicwa nk'impene uku nyene, hari abantu b'abagabo bakanura. Yes, iryo ni ijambo ry'umukuru w'igihugu cacu nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye, aho yari mu ntara ya Kirundo ariko araganira n'abenegihugu, abahumuriza, ababwira ati nimuhumure, umubanyi wacu mubi turamuzi, umubanyi wacu mubi twaranamuburiye. Aho niho ibintu bimereye neza, aho niho ibintu bimereye sawa, kuko niyihenda agakora ivyazi akarenga ku cazi, twe tuzomwakira. Uburundi buriteguye, igisirikare c'Uburundi kizocucumwa ngo cemere kimere ngo kirere amaboko nk'abo ngaho mu kibanyi cacu ca Kongo. Avyonze Uburundi, umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye avuga ati n'umusirikare azoba ari kuri frontière ya Tanzania no Burundi mu ntara ya Nyanza-Lac azoba ari hano. Humura, iciza nuko namaze kumuburira. Ayo n'amajambo y'umukuru w'igihugu cacu, mwahejeje kumwiyumvira. Ikibwirwa nicumva, igisirikare c'Uburundi kirapanze. Abo nabo bataye umutima bahemukira igihugu ngo abasirikare b'Uburundi ngo nta ndero, ngo nta discipline, ngo ewe Chimamanda, we Chimamanda, uhembwa ngahe? None wanse intwaro wanka n'igihugu? Igisirikare c'Uburundi cakugize iki? Kari co cakugwaniye, kiragucungura, kikuzanira indépendance, kiguha amahoro, kikuzanira demokarasi. Nimba wari ugihumeka ushobora no kwigana ya mashure y'ikiragi, ntiwayize mu Burundi ari uko hari amahoro? Amahoro ntiyagarukanywe n'ico gisirikare c'Uburundi uriko urasuzugura. Noneho Abarundi twe turaciye akenge, ivyo muvuga ntaco bikitubwiye. Mwe muri hanze y'igihugu, ariko twe turi mu gihugu, nitwe tubibona gusumba mwebwe. Mwe muvuga ivyo mukuye mu nsaku, mubwiwe abo muhendesheje utwo tudorare tubiri bakabaha amakuru atariyo, ariko twebwe turavyibonera. Twe turahumuye, umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye yaraduhumurije kandi bihagije. Abarundi n'ubu ndasubiyemo nkuko umukuru w'igihugu yabibabwiye, nimuhumure, kirapanze, umwansi wacu kazima tumuzi.